Mata sellerien ger penaos 'mañ kont trugarez da vezañ feal d'an abadenn, setu ni war Bali Breizh. Mat ar jeu, Telo? Ya, ya ket re fall, daoust da liv an amzer, n'eo ket ez bemdez kinnig Bali Breizh, n'eo ket gwir, Goulwena? Ah, petari, Jean-Marie. Koste Rosporden emaomp bepred hag e vo kroget an abadenn e Bañleg gant Alexis Ie, paotr-sker, en deus kroget d'ober dourvel na petra 'ta. Mont a rin-me betek Eliant d'ober anaoudegezh gant Vefa Gwenegan Kinnig a raio div ganaouenn asambles gant he div verc'h Maria hag Elise hag anv an triad a zo anvet Kanta. Ha goude-se e vo poent ober un tammig yoga gant Manon Renaud e Milin Tremadur. Deuit 'ta ganeomp gwisket tomm da bourmen war Bali Breizh. Salut dit Alexis, penaos 'mañ kont? Mat ar jeun hag an arc'hi. Mont a ra mat-kenañ. Te zo paotr-sker ha 'teus lakaet emgav din e Bañleg. Perak 'ta? Ya, peogwir ma ruchennaoueg ket pell, setu amañ ma ti ma zud ha amañ 'm eus plijadur da gas amzer. Ah setu, bat-tre. Ba mat-kenañ e, emaomp amañ. Hirio out, out stummer e, e Roudour, Zenier. Dres. Met kalzik micherioù deus bet tro d'ober, gav din. Ya, dre vras e vez on bet buhezour, animatour, monitour gouren, kasour zoken. Ya. Ar pal ar fin eo bet atao buheziñ ha treuzkas. Setu, gouren a rez c'hoazh? Ya, tammig bin, ya. Ya. Ul live uhel? Ket ul live uhel, kemer ken perzh e kenstrivadeg, met memes tra emaon war ar pallenn. Ha n'eus maout ebet war an dachenn amañ? Diocus eo din. Ah, setu. Daoust hag-eñ e rez gouren a-wechoù gant da stajidi e, e Roudour? Tamm ebet, ket ma vefe ur soñj vat memes tra evit digas geriaoueg ar sport hag dilhad Ah, bah setu. hag a bep seurt traoù. Neuze ur mennozh marteze da gas war-raok, hein? Perak ket? Ouzhpenn-se e rez gant da stajidi e implijez un hentenn anvet an TPR, Zenier? Ya. Petra eo an hentenn-se? Un TPR a dalv... Ah, TPR, Ya, setu un hentenn saoz a dalv Total Physical Response a zo bet ijinet gant ur psikolour James Asher. Ya. Hag ar pal eo liammañ ar jestr gant gerioù, erfin. Mod-se vez desket ur yezh. Aesoc'h? Setu ur yezh-mamm aze vez desket kompren, Ya. ober ha komzet vez diwezhatoc'h. Ah, Neuze ya, da setu. benn kentañ e fardañ ar gartenn yezh erfin. Matre, matre, matre. A vloaz da vloaz eo e vez atao ar memes niver a, a dud, a stajidi o tont? Ya, dre vras e ne ya ket war gresk, na war zigresk. Neuze chom a ra plen a war an traoù. Stabil a-walc'h. Stabil a war an traoù. Daoust hag-eñ ez eus tud a bell vro o kemer perzh? C'hoarvez a ra, ya. Soñj mat neuze da vezañ digemeret ur vaouez a vro Hungaria. Ya. A ouie ket galleg d'ar mare-se. Neuze da vat e oa afer deus soubidigezh ha Ah, ya, treuzkas dre ar yezh. Kant Setu. dre gant. Aze oa bet plijadur. Ha muioc'h-mui dre pellkelenn, erfin, gant stummadurioù Abel. Ah ya, an dra-se a rez ivez. Setu, Bretoned an diaspora a zo un tamm pep lec'h er bed. N'eo ket ken aes moarvat eo? N'eo ket ken koulz, met memes tra vez krouet liammoù ha dre vizio, dre bellgomz ha dre penaos al lec'hienn pellstummañ e teuomp a-benn. Matre. Amañ 'maomp neuze peogwir e rez dourvel. Ya. Zenier. Penaos oa deuet ar soñj dit? Tañvet 'm eus, hag eo bet plijet din, setu da benn kentañ. Ha pa 'z on krog da zisevel gwenan, 'm eus desket neuze gant tud Skaer, Dédé ha Henri aze, hag a rae chouchenn quoi. Hag aze 'm eus tañvet hag em eus kavet plijus memes tra ha kavout un tu da fardañ ma dour-mel din-me. N'eo ket gwall aes d'ober e penn-kentañ moarvat. N'eo ket, penn-ket, ba erfin n'eo ket kompliket an traoù peogwir eo dour ha mel, met ambroug, heuliañ an traoù n'eo ket... Ya, setu. Setu neuze dav eo deskiñ penaos penaos vez graet gwin ivez, gwinoniezh, penaos teñvañ, penaos mont pelloc'h, bezañ resisoc'h, ha pleustriñ. Setu, skiant-prenañ. Setu. Setu, tuchantik e vimp neuze en-dro d'ar ruskennoù. Gwir eo un hengoun ober chouchenn amañ er vro hag emañ Claire Villalon o vont da zisplegañ deomp pep tra. Kêr-benn ar chouchenn eo bet Rosporden. Boulc'het oa bet an istor er bloavezhioù 1920. D'ar mare-se e veze fardet an evaj e pep ostaleri. Tra ma oa mil a oa chouchenn. Hirio an dez ez eus tud eus ar vro piket o c'halon c'hoazh gant ar chouchenn. Me soñj din zo gouloù ba, ba e loch. Ah ya? Ya. Ya, me gred. Ah. Kerzh-tren. Ouais. Jacques Nicolas, non, mais... Ah, ma ket az, non. Ah, non. Là, meus Ah. dim variken deus kreich. Ya, ya. Ba, sañset zo, zo chouchenn zo bet gwraet bloaz paset, quoi. me gred. Ya. Ya. E-barzh ar barrikennoù e vez kavet chouchenn e meur a stad. Unan sklaer, prest hag unan amsklaer. Voilà. Ah, Bon. chouchen troupe. Ah, ouais, ah, ben, ya. Ya. Chouchenn troupe zo, zo chouchenn n'eo ket echuet, quoi, hein. C'était un goudred avait bon, pa, pa vez gwraet chouchenn, bon, vez losket un tammig bihan da, hein, da virvi, hag bon, ben, chom a ra a giz war sit, quoi. Chom a ra li ba strad, hein, donc, evit kaou chouchenn sklaer, hein, e ranker sil neo war-lerc'h, quoi. Met diwall gant ar chouchenn. Hervez ar vojenn e kouezhe an dud war o c'hein diwar e vare. Ba, chouchenn-se e oa pep seurt traoù hag a ampoezon, hein, bilvin a gwenan a chom e-barzh, hein. Ha setu herz mod an dud pa n'o evet re a chouchenn a gouezho war, hein, war o c'hein. War o c'hein. Peogwir gwir eo bilvin a gwenan a douch un tammig penn, penn-drev an empenn, quoi. Industrializet oa bet ar chouchenn a-hed an ugentvet kantved. Joseph Postic, Louis Le Bihan, Victor Donval ha René Ar Gall o doa savet embregerezhioù brudet mat er vro. René Ar Gall a oa bet an hini diwezhañ e Rosporden o fardañ an evaj betek ar bloavezhioù 2010. Bremañ ne chom nemet amatourien evel Jakez an Duigoù evit ober chouchenn. Piv do band chouch Ah bah, vient du pet, quoi. Hein. Trop Trop, trop brog. Ya, Ya. ya. Dont a ra diaesoc'h diaesañ peogwir bon, a gwenan a zo ba touchet gant bern traoù bremañ, hein, donc a varroad hag tout... A zo dibaou pell zo déjà, hein. Da zo dibaou pell zo, hein, gwir eo. Mais war-lerc'h zo bet tout louzeier hein, zo ledet war parkeier, hein, hag a bremañ... Ha bremañ zo... a sardon, a sardon Asia, hein, hein, frelon asiatique, giz galleg. Met Jakez n'eus treuzkaset eus skiant prenet memes tra. E rekipe n'eus roet Denis evit kenderc'hel gant an hengoun. Alexis daoust hag-eñ e gwir ez eus tud o kouezhañ war an adreñv giz-se ur wech bezañ evet ur banne chouchenn. Biskoazh 'm eus gwelet. Pe ur banne re marteze. Marteze oa banne re. Daoust hag-eñ e vez treuzkaset e gwirionez ar rekipeoù gant ar re gozh amañ? Ne vez ket. Er fin, chom a ra tamm ar c'hevrin, ur boeson hud, Ya. ya, e kredañs an dud, ha ne vez ket treuzkaset kement-se. Tu zo tapout nebeut. Titouroù. Titour memes tra, mais ket Adlei hag kement-se, quoi. azioù. Setu, ha dre kaozeal er fin vez sammet ha dre ober. Ya, setu, neuze ez eus rekipeoù a ya da goll. Ya. Ba, forzh penaos eo, eo disheñvel ar mel bep bloaz. Neuze Ya, forzh setu, penaos eo setu. atao disheñvel. Setu. Ha daoust hag-eñ e treuzkasit-te da rekipe? Chañsoù zo, met Ya. n'on ket barrek a-walc'h da'm soñj daou eo din labourat muioc'h. Gortoz un tammig c'hoazh. Ya, setu. Mat. Divizet eus ober dourvel gant da vel dit-te. Ya. Perak 'ta? Peogwir un afer koust hag un afer hollek er fin. O vezañ o ober war-dro penaos an edoù gwenan Ya. e vez trognon penaos ar chadenn betek penn. Hag aze e ran gant penaos profitañ lakaat war wel ur prudu eus ar gwenan. Ya, met an dra-se a dalvez neuze deskiñ ober war-dro ar gwenan, deskiñ merañ anezho, an dra-se teus desket a vloaz da vloaz ivez, penaos teus graet? Ya, a vloaz da vloaz, gant gwenanourien all, penaos stummet on bet ivez gant ar GDSA, hag a zo ur syndikat penaos, penaos ur strollad a ra war-dro yec'hed ar gwenan, yec'hed al loened. Ya. Ar re-se a zigas ur mezeg al loened ivez bep pell bloaz, bep tri bloaz, evit gwiriañ ma ya mat an traoù. Ha pet ruskenn a zo amañ? Amañ ez eus un dek bennak. Matre. Petra evidout a ur chouchenn blazet mat? Ar chouchenn blazet mat n'eus blaz ar mel, memes tra. Hag ar blaz a zo padus er genoù. Da lâret eo ez eus un afer fresk da gentañ penn, met ar blaz a c'hell padout hag a zo un tamm luziet memes tra. Neuze ret tañva ingal? Penaos e rez evit, evit divizout e prest da, da, da chouchenn? Dav eo dañva, ya, evit goût ma, ma ya mat, hervez blaz, ma blaz din-me. Pediñ mignoned ivez marteze evit kaout o ali? Setu peogwir hervez un dud n'eo ket plijet gant memes doare dourvel. Peseurt doare mel a vez graet amañ? Petra zo en-dro da, d'an dachenn? Amañ vez kentoc'h penaos mel nevezañ. Setu, zo holl bleunioù er fin, quoi, zo amañ. Ha da vare un hañv neuze ez eus kentoc'h dres ha kistin, gwez kistin. Hag aze ur mel zo blazet mat. Ya, ya, ya. Met ar bloaz-mañ eo bet spontus a-walc'h an amzer. Ya, kompliket eo bet, ya. Mais bon, penaos, ur bloavezh da ankouaat. Ya, n'eus ket bet mel? Tammig bin, met n'eus ket bet mel. Mat. Gwerzh a rez da, da, da chouchenn? Ya. Ya. Ya, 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 gwerzh a ran gant tud tro-war-dro da penaos stalioù zo. Dont a rez a-benn da bourchas stalioù pretioù marteze? Ket pretioù, peogwir n'em eus ket ar c'hementad. Ah, ya, Setu un setu. afer kementad a Ya, zo ya, ivez. ya, ya. Met kentoc'h labourat gant mignoned tud an veilhan o deus ur stal ha neuze e-giz-se e vez gwerzhet un tamm chouchenn. Ha neuze teus c'hoant mont war an hent-se war-lerc'h pe derc'hel ur c'hempouez etre bezañ stummer hag, hag ober dourvel? Ya, ma dalc'hmat 'vez un afer kempouez. Ya, setu, setu. Hag aze, ya, plijout a rafe din ya, diorren an afer-se. Peogwir e plij din kalz bezañ er-maez kez poa lâret neuze, ober war-dro ar gwenan, a-dalv bezañ er-maez. Setu. Ha ket e-barzh ur sal, ha setu me blij din neuze bezañ war ar maezioù. Matre. Neuze, Eh ben, mechañs e kendalc'hi war an hent-se neuze. Trugarez bras dit. Merci O vezañ bras. deus Kêr e anavezez moarvat Gouel bras ar Cavalcade, a vez aozet bep eil bloaz e miz Even. Anat. Eh ben, setu, setu neuze ur gelaouadenn a oa bet savet e 2017 da vare ar prientiñ. Lagad ar pingouin zo da livañ c'hoazh. O peurechuo kirri evit karnaval Skaer emañ an tri skipailh warn-ugent, pep hini 'barzh ur c'harrdi prestet gant ul labourer-douar, ha berdeiz evit diskouez an dibenn-sizhun o tont, ar brav karr. An hini a yelo ar mat gantañ. Pa oant bihan o doa desket gant o zud, bremañ o deus c'hoant ober gwelloc'h evito o-unan. Ba, bep bloaz e lavareomp bon ba klask a reomp ober gwelloc'h evit ba, gouneziñ met diaes eo rak an tud gour a zo deus muioc'h a, a bloavezhioù a-raokomp neuze ma bravoc'h eo o zraoù. Abaoe C'hwevrer omp war warnañ neuze hir-tre eo. Pemp kilometr pelloc'h, e-kreiz ar saout, emañ skipailh ar vreudeur hag ar c'hoarezed koshoc'h o labourat. Un 30 vloaz bennak dezho ha micherioù liesseurt. Dont a raio stumm ar c'harr diouzh barregezhioù pep hini. Mad Max eo tem ar char, ar, ar c'hirri. Aze e weler un oto bras hag e vo ba, tud a bep seurt tro-dro dezhañ. Pepin a ro un tamm arc'hant, penn kentañ ar bloavezh, ma peus c'hoant. Ha goude, ben, Pepin a klask kavout traoù ivez, traoù rekup ma peus c'hoant a-gleiz hag a-ziv. A-benn ma ne goustfe ket re ger ar char kennebeut. Bep daou vloaz e ro ar c'havalkad buhez e kreiz-kêr Kersker, riboulat a ra ar c'harnaval goude-merenn disul ha dilun. Diouzh an noz e vo sonadegoù dindan un deltenn vras nevez lakaet, un hengoun na vo ket laosket a-gostez a-raok pell. Ha setu me en Elian en ur gêriadennig anvet Keryannig, hag adkavet em eus ar ganourez Vefa Gwenegant. Penaos 'mañ kont, Vefa? Matre, matre, un tammig yen. N'eo ket tomm, hein? War an amzer a-vremañ. Lardin, pelec'h peus de kaset ar c'hanon eo? Ba, amañ emañ me Keryannig, yeah. Mat, ha lec'h digemerus kenañ. Ha, on bet digemeret gant Isabelle. Ya. Trugarez dezhi evit an degemer. Ah ba, ya, ya, sur mat. Hag amañ ivez vez digemeret kalz tud a-benn ar fin. Ya. Amañ, da skouer, el lec'h emaomp, e vez a graet abadennoù kan pe c'hoariva pe abadennoù dañs, ya, bal folk dreist-holl, hag eo ul lec'h buhezus-kenañ. Ya. Hag ouzhpenn-se, Keryannig ez eus ivez ul lec'h digemer evit gant loened. Ya. Hag vez digemeret bugale pe tud empechet. An dra-se vez lanvet penaos liammañ a loened gant an dud, quoi. Ya. An darempredoù evit ma vefe mat an dud, quoi. Mont gwelloc'h, quoi, ben Ya. Ha sioulaat. Ha sioulaat, ya. Ha te peus bet tro da ganañ amañ? N'eus ket ma... Non, non, Maria va merc'h hag Elise gant Emezi, Ya. hier strollad Emezi. Matre. O Met div deux dout deus amañ dija da selaou abadennoù. Ah, vel just, Ya. vel just. Ha daou e lec'h an dra bennak, n'eo ket prevez eo al lec'h, hein, daou eo bezañ pedet evit dont da selaou Ya, abadennoù. ya, ya, ur c'helc'h ur ba- bern tud a deu deus Ya. pell memestra, met ret eo gouzout e n'eo ket ne vez ket graet bruderezh. Setu. Chom a ra prevez. Ya, ya. El ar n'out ket tamm ebet deus ar vro, vefa? N'on ket, met bevañ amañ, a ran amañ abaoe 13 bloaz dija. Ya. Me ginidik on deus Bro Bagan, deus Plouneour-Trez, Ya. resis, hag ou deut on da chom, ben, peogwir moa chachet labour, moa chachet bro, hag ne blijout a ran e Bro Gerne, e Bro Melenig. Bro Melenig, vel ma vel ouzhpenn. ya. Ya. Ha plijus er vuhez amañ e Elion? Ya, bern traoù a vez graet amañ ivez. Ur vuhez sevenadurel a zo bev mat, hein, ur c'helc'h keltiek a Ya, zo. ur bagad zoken. Ur bagad, bez zo ivez ur skol sonerezh, ar sport, enfin, e-giz e pep kumun a-benn ar Ya. fin, met Bro Melenig zo ur vro e-unan, ur vro a-bezh. Hag ez eus ivez La Nuit Jaune, An nozvezh velen, ya, vel evel just. brudet kenañ ivez. Ya. Eh ben, ma vont da selaou da strollad, hein, anvet Kanta, Kanta. ha piv zo barzh ar strollad-se? Tu tost dit da'm soñj? Ya, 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 peogwir an dra-se zo deuet dre zigouez a-benn ar fin, peogwir Maria, va merc'h kosañ, zo deuet en-dro da vevañ e Breizh, finalement, e Landerne. Goude bezañ tremenet meur a vloaz e Bro-Spagn, e Kastilha. Ya. Hag ba, hi a gane ivez e micher a oa kan ar re du-se. Hag he deus bet c'hoant kanañ en-dro, hag en deus kinniget din kanañ ganti. Hag a-benn ar fin hon eus kinniget da Elise ivez kanañ ganeomp. Et peogwir hon eus bet tro memestra da kanañ asambles e laz-kanañ du bout du monde. Ya, Penn-ar-Bed, ya. E anavezomp tonioù, n'eus ket diomp Labourat deskiñ kalz. anezho, setu, deskiñ anezho. Ba, selaouomp neuze ar strollad Kanta evit ar wech kentañ e Bali Breizh gant un ton anvet Así es como es. Limpia tu mirada, contempla la luna, llénate con la brisa, respira desde los pies, aleja la prisa, baila como un árbol, enséñanos tu sonrisa, imagínatelo. Siempre recuerda que cuando estés con alguna persona puede ser la última vez. Permanece alerta y pronto verás que tú puedes ser tú. Si tu ego se va, ay, así es como es y así es como debe ser. Lo que importa es tu esencia, llegarte a conocer. Simplemente inténtalo, simplemente di que sí. Disuelve tu armadura, ten cuidado con el no. Encuentra tu sonido, hazle sitio a la alegría. Respétate y alégrame el día. Observa las pausas, detente. Esquiva las rutinas de la mente. Oh, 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 Setu Maria hag Eliz adkevet eus ar c'hanomp ouzh taol. Gourc'hemennoù, bravo, ar pezh peus bet graet. Ah, trugarez. Pegen fromus eo gwelet ar c'hanoc'h evel-se ar vamm, an diouver o kanañ asambles. Ba, ya. Ben, gwir eo, ouais. Ouais, ya. Deus hag ur fromet eo o kanañ asambles. Ben, gwir eo ez eus ar vorennoù kozh eus Ya. ba, pa oamp bihan hag o kanañ er gêr ha tout hag aze kanañ ba asambles war ul leurenn pe voilà aze en un abadenn a zo Ya. un tamm fromus, ya. Ya, hag sentit vez o levenez ivez pa oa o kanañ gant awennoù kastilhaneg evel-se. Bez un dra bennak a vez santet ouzhpenn, n'eo ket just kanañ. Penaos e c'hellfer dielfennañ an afer-se? An istor ivez, mouezh, Ya. mouezh ar familh, fin an dra a vez treuzkaset d'am soñj ivez d'ar vugale, met diaes eo displegañ petra, met d'am soñj ez eus ul liamm kreñv memestra quoi, Ya. dre ar vouezh. Ya. Hag Hag, ur blijadur kanañ gant memes doare quoi. Ya. Fin. En Hag pezh a da soñj vefa e te peus roet ar c'hoant da merc'hed kanañ? Dans, ba, spi am eus. Spi am eus, ya, spi am eus. Ya. Ba, te oa o kanañ alies Er gêr, er ya. gêr. Ya, pa vezer bihan, ya, evel Ya. just, Ya, e blije din kanañ, setu oa. Peus roet ar c'hoant d'ar merc'hed. Elise, da vicher eo kanañ? Ya, ya. Da soñj eo a-drugarez d'az mamm? Ba, sur eo. Ya. Ba, ha d'am familh, enfin, gant va zad ivez, Ya. a rene, Christian Desbordes. Ya, setu. Neuze a oa e penn laz-kanañ Penn-ar-Bed. Ya. Setu, d'am soñj, ni hon eus kresket en laz-kanañ, enfin, kanañ er gêr ha goude mont en abadennoù, an dibenn-sizhun. Ur soubidigezh, quoi. Ya. Soubet on bet, ya. Gant ar brezhoneg hag gant ar sonerezh. Ha Maria, te zo bet pad pell o chom e Bro-Spagn. Ya. Oas ket un tammig trist da non pas gwelet da familh? Ben, geo, ben, unan bennak a zo trist atav d'ur mare bennak. Ah bah just. Me bezo traoù brav e pep lec'h. Ya. Neuze, ba, trist non pas gwelet va familh, mais Mais levenez memes tra e mais Bro-Spagn. levenez e Bro-Spagn. Ha tommder. A levenez o welet anezho Ya. En-dro. en-dro. No, ya. Ha trist non pas gwelet an dud hag a oa ganin e Bro-Spagn. Ba, evel just. Setu. Hag Maria ar ganaouenn o peus kanet, ez zo bet savet ganit d'am soñj. Ya, ar sonerezh zo savet ganin. Ya. Ya. Krouet eo ganin peogwir emañ c'hoant ober un dra gant tri mouezh plac'h merc'hed neuze hep binviji. Ya, a cappella davat, quoi. Setu hag asiez komoez a lavar un doare all da welet ar bed hag hag un istor en deus an destenn peogwir me oa o pourmen. Ya. En ul lec'h n'anavezen ket hag m'oa pal ebet an devezh-se. Ha 'm eus kavet un tamm paper a oa pleget. Ya. Hag 'm eus aret petra an tamm paper-se. Em eus gwelet hag e oa an destenn a oa skrivet e-barzh. Ah ya. Ya, setu. Si tu d'arrêter de nous escape, tu nous scrivais dans le destin. Non. Ah. André zo digrevus. Deus ket metra. Setu, setu Ah, an bah, destenn distar. a zo deut din hag ben, bloavezhioù zo. Ya. Hag ba, divizet meus ober un dra gant, gant ar pezh a oa bet skrivet. Ah, de debra oa. An den. Di anv, quoi. Ya, di anv. Di anv. Hag kan a oa nou al avec kan ganer avait juste en eus ouez lo de brezonek. Ya. Ya. Ya, di babet on eus kan a anter-anter, quoi, e Ya. brezhoneg hag e kastillaneg, E kastillaneg. peogwir Maria a zo de anv. Mais evel just ar brezhoneg a zo a bouez kenañ hag met n'eo ket tonioù nevez krouet evit poent. Non. Non, non, non. Geo, peogwir zo zo tonioù am eus krouet e brezhoneg. Gwir eo, ouais. Ah. Pehini, meus ket Tadi kozh, exil. Ya, ya, met n'eo ket bet krouet expresker evit Non. Ah non, evit ganeomp, a quoi. kemerit, a Ya. kemerit. A pler peus betro da gana assemblez pur n'eo ket pell moc'h o peus krouet ar strollad kanta. Ar bloaz-mañ. Ar bloaz-mañ. Ar bloaz-mañ Ya. hepken. Paet daou vil pevar warn-ugent. Ya, ya, ya. Setu... Perak e oa? E Elian, barz E Elian. setu. Peogwir an oa evel-se oa an DVC oa ur gouel gant Gouel LC ar Music. sonerezh, Ya, me goude. A-raok e oa Ah ya, meus ket son. LC Music ar reier... War Un zeblant zo chach abadenn blev hag a e- trezor. Ah, me mort n'eo ket. Me mezini. Ya. Hag an eus un doare leurenn digor kinniget da, da, en abadenn-se, a war lec'h on bet goulennet evit gouel ar sonerezh. Matre. E a war lec'h c'hoazh on eus kanet e Er gegaberik. En er gevraz. on div. Hag ar pal a zo mont war a leurenn kalzig pad ar bloaz, eh, ar bloaz-mañ? Ba, laouen Parce que vichem bon. Bah, ya. pad abadennoù, Bah, ya. setu. vrai. Da oe pedi ar strollad kanta. Ya. Ah, merci bras dior, Mic'het. Ad kevet e vor e fin an abadenn gant ar ganaouenn bet skrivet gant Angela Duval, anvet an al c'hwez aour. Ha setu neuze bremañ boest an diel. Deut on da skaret dre roud an avel, ar c'hloc'h meus klevet, ar c'hloc'h meus klevet, setu an deiz, o va surzhunell, d'ober da neizh, d'ober da neizh. Deus war ar glizh, en da dreinoaz, dirak an iliz, dirak an iliz, a lavar din, ur wech al c'hoazh, er sklaer d'er vintin, er sklaer d'er vintin. Evit pried, n'az peus tamm keuz, d'am bezañ choazet, d'am bezañ choazet, nag o tilezel da wel e beuz, evit Setu vefa soñj 'peus deus an DLC enrollet e 94 ha 80? Ba, 'benn ar fin, nann, moi kement-se a soñj peogwir an amzer zo tremenet Ah bah ya. abaoe. Mais gwir eo e oa ur ganaouenn brav Ah hag ya. plijadur hon eus bet Ya. kanañ. Piv zo kanañ ganit peogwir tenn a ra dit da'm soñj hein? Ba, va c'hoar, Ya. va c'hoar un tammig koshoc'h evidoun eo, Anna. Ya. Anna, hag e oamp, on oa krouet ur strollad d'ar mare-se gant Christian Desbordes hag musicianed all deus Bro-Leon. Ya. D'ar mare-se. Hag ar ganaouenn a zo bet skrivet... non, ar skrid a zo bet skrivet gant Naï Rozmor hag a zo bet war ar gliz. Sapre kanaouenn. Ya. Lâr din 'ta, vefa, desket 'peus kanañ da'z bugale, met te, gant piv 'peus desket kanañ? 'Meus ket desket kanañ, met klevet 'meus kanañ em familh d'am soñj ma mamm. Ya. E Bro-Leon e oan hag ez aemp d'an iliz. Hag e kleven va mamm em c'hichen o kanañ kantikoù, d'am soñj. Hag d'am soñj evel-se 'meus klevet tud en va familh ne ganemp ket kement-se hein, e Bro-Leon an dud n'int ket troet da zañsal kement-se nemet kostez ar mor gant an dañs-round. Mais aze ne oan ket me kostez ar mor e oan e Plouneour-Trez met war ar maez. Ha setu aze nann d'am soñj da goude ivez gant ar Vro-Bagan met ne oa ket ur strollad c'hoariva d'ar mare-se oa kentoc'h ur strollad tud sevenadurel. Hag e oa memestra d'ar mare-se kentelioù dañs, kentelioù ivez sonerezh. Hag em boa kanet gant Yann-Ber Premel. Ah, ya. Setu. Aze 'm eus kroget da ganañ gant Anna, Jakez ar Borgn, hag strolladig bihan hon oa savet, hag e c'hoarien fleüt ivez, hag e kanemp kanaouennoù un tammig festoù-noz, met gwerzioù ivez. Matre, ma merci dit, vefa, ur blijadur hein, bet degemer ac'hanomp amañ, en Elian, hag adkavet e vi e fin an abadenn, asambles gant da div verc'h evit un ton gant ar strollad Kanta, setu adkavet e vo diouzhtu Goulwena. Salut dit Manon, penaos 'mañ kont? Mont a ra ganit. Mont a ra mat-kenañ. Daoust hag-eñ e c'hellez lavaret din pelec'h 'teus lakaet emgav din ar mintin-mañ? Ni zo e Milin Tremadur. Me zo o chom e Tremadur a zo just a-us. Mais bon, bezo labourioù ba'n tir mare-mañ neuze kavet 'meus gwelloc'h reiñ deoc'h emgav amañ er Milin. Lec'h ma zo ur sal yoga, blij din, setu. N'out ket o chom er vilin? N'on ket, Non, n'on ket. ket. Matre. Deuet out da chom e Melven neuze. Petra a blije dit amañ? Ba benn ar fin on eus kavet an ti-se hag an ti a n'eus lakaet ac'hanomp da zont peogwir on eus kavet un ti-feurm hag a voe ar pezh a glaskemp. Mais ouzhpenn n'omp ket pell-tre deus ti kerent ma amourouz a zo e Banneg ha ma zad a zo e chom e Bei. Neuze Oh, n'omp setu. ket pell-tre deus al lec'hioù-se. Allez, neuze un istor familh. Setu dres. Setu. Un nebeud bloavezhioù zo Manon e oas ortofonourez Ya. ha kuitaet teus ar bed-se. Perak 'ta? Ba bez zo bet ur bern abegoù disheñvel, met da'm soñj ur mare bennak em eus 'n em rentet kont ne c'hellen ket bezañ e liamm gant ma ar pezh zo pouezus evidon oc'h ober ar micher-se. Neuze em eus kavet gwelloc'h cheñch hent evit mont war-zu un dra a glote gwelloc'h din benn ar fin. Daoust hag-eñ e penaos un diviz diaes da gemer? Ba, ar vuhez 'neus sikouret ac'hanon da gemer an diviz-se peogwir zo bet darvoudoù 'neus lakaet ac'hanon d'en ober. Mais ur mare bennak em eus bet an digarez da gaout ur mare lec'h ma voen dieub penn-da-benn ober ar pezh 'm eus c'hoant hag aet em eus gellet 'n em sevel ar goulenn petra 'm boa c'hoant hag aet em eus merzet em boa c'hoant ober sinema. Ha neuze d'ar mare-se em eus 'n em lañset e-barzh. Ha petra a zesache ac'hanout 'barzh bed ar c'hleweled ar sinema? E ba e gwirionez e voe ur c'hoant am boa bet a-vihanik abaoe ma voen krennardez ha 'moa ket kredet d'en ober pa voen krennardez d'ar mare-se. Da'm soñj e voe un tammig aon hag marteze e voe ar santimant e vefe re ziaes 'vidon pe ne glote ket gant ar pezh a voen d'ar mare-se. Hag ma c'hoant-se 'm boa ha neuze memes tra on chomet e darempred gant tud zo o deus graet se ha neuze em boa un digarez da vont da labourat gante ur wech an amzer hag em eus merzet e voe se a roe c'hoant din. Quoi. Matre ouzhpenn-se, 'teus bet tro da amprouiñ a bep seurt micherioù er bed-se, evel da skouer skrivañ, an dra-se 'teus bet tro d'ober? Ya, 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 hag e ran c'hoazh. Hag e rez c'hoazh? Ya, ya, ya. Matre. Ya. Seveniñ ivez? Petra 'teus bet tro da seveniñ? Sevenet 'm eus neuze ur film berr autoproduet gant bugale peogwir ma, ar pezh a blij din d'ober er sinema a zo labourat gant bugale. Hag sevenet 'm eus ivez traoùigoù hag emaon o labourat war ur raktres all da zont a vo unan hiroc'h sañset. Matre, matre, plac'h ar c'hemera out bet ivez? Ya, un tammig, ya. Da vare peseurt darvoudoù? E ba ben a fin ar penn kentañ 'moa c'hoant amprouiñ a bep seurt traoù evit kompren petra a blije din pe get peogwir 'voe ket sklaer din hag ober ar c'hamera a voe even digarez da gompren an holl postoù un tammig war ur prantad treiñ. Bon, ha buan a-walc'h 'm eus merzet an teknik n'eo ket kement-se ma zachen-te, setu. Neuze e kaven gwelloc'h ober traoù all. Ya, setu. Hag hirio e kendalc'hez da skrivañ evidout, evit tud all? Ober a ran, ba skrivet 'm eus evit France 3 ar wech an amzer peogwir e skrivan war na petra 'ta, Ah, setu. war ar pezh 'vo na petra 'ta a-raok. Ya, ya, abadenn ar vugale. Ar vugale, dres. Skrivañ a ran ar mare-mañ evit Eklev, a ra podcastoù e brezhoneg faltazi evit ar vugale ivez. Ya. Pezh a zo nevez evidon hag a blij din. Ha skrivañ a ran ivez deus va zu raktresoù din-me hag marteze un devezh bennak a vo gwelet war ar skrammoù. Matre, bez eus ar framm filmoù e Breizh a sav a bep seurt stummadurioù e bed ar c'hleweled. Setu kelaouadenn Mathieu Herry. Gant ur bolitikerezh rannvroel kreñv e teu a-benn Breizh da sachañ muioc'h a filmoù eget rannvroioù all. A-drugarez d'an dremmwelioù evel-just, met ivez dre ur rouedad micherourien a c'hell en em stummañ er vro. Tachenn ar c'hleveled hag ar filmoù a cheñch buan-tre hag atav. Ha neuze an dud ne c'hall ket chom war o barregezhioù. Neuze e Film en Bretagne vez krouet programmoù evit bezañ barrekoc'h war un dachenn, evit ivez mont war un dachenn all hag ivez stummadurioù war temoù pouezus d'ar mare-mañ, an ekologiezh, plas, plas ar merc'hed e-barzh ar micherioù. Setu ni erruet neuze e sal ar yoga. Klevet hon eus Stéphanie Coquillon o komz eus plas ar merc'hed e bed ar c'hleweled. Peseurt sell 'teus te war an dra-se? Eh ben, me zo dedennet gant ar goulenn-se hag em eus graet gant Film en Bretagne just a-walc'h ur stummadur evit bezañ référente war an arellerezh seksel war ar prantadoù treiñ. Hag e-pad daou zevezh on eus studiet un tamm petra eo an arellerezh ha peseurt stumm seksism a zo war seurt mareoù hag eo bet dedennus-te ha frouezhus-tre setu. Mais labour zo c'hoazh evit ma yafe war-raok. Da lavaret eo, hiziv an deiz e c'hellez bezañ galvet war ur prantad filmañ evit gwelet penaos e tremen an traoù. Se zo ouzhpenn da bost. Ben a fin, mont a rafen-me gant me foz din-me war ur prantad treiñ hag o lâret ez on ivez référente ha neuze e c'hellan bet lakaet da référente war ar prantad treiñ-se. Matre, matre, gourc'hemennoù. Na, trugarez. Hirio Manon out ivez arbennik war ur vicher un tammig digustum, liammet gant ar vugale. Displeg din un tammig petra eo. Neuze anv ar micher-se a zo coach evit ar vugale, lâret vez ivez référente evit ar vugale hervez ar modoù da lâret an traoù. Itron référente. Setu. Ha neuze me labour a zo ober war-dro ar vugale pa zo bugale war ur prantad treiñ. Da lâret eo pa zo ur film er ma zo ur bugel barzh an istor, lakaet vez ur bugel da c'hoari ar perzh-se, ha peogwir n'eo ket sañset ar bugale labourat e Bro-C'hall, e difennet, e strizh-tre ar mod da, da dro-droiñ an dra-se, ha neuze e vez lakaet un den a vicher evit diwall e vefe doujet deus gwirioù ar vugale ha sikour anezhañ da zont a-benn da zispakañ ar pep gwellañ neus da reiñ evit ar film. Hag ouzhpenn-se, ur bugel war ur prantad filmañ a zo a-wechoù diaes da verañ. Ya, diaes-tre hag, hag evitañ a-fet ur prantad filmañ ret eo kompren eo lec'h a-vicher ha dija evit an dud a-vicher eo lec'h lec'h ma rez lec'h ma dremen ur bern traoù, lec'h ma zo ma wechoù er-maez, pa d'an noz, prantadoù labour a zo hir. Neuze evit ur bugel n'eo ket graet tamm ebet ha neuze e zo ur seurt liamm d'ober etre ar vuhez micherel hag petra eo bezañ ur bugel. Ha eo ma micher din-me da zont a-benn da lakaat an daou da genbeviñ padal n'int ket sañset kenbeviñ. Hag e sikourez anezho evit ar c'hoari ivez, evit deskiñ an destenn? Ya, da skouer, hag evit sikour anezho da gavout un tamm truc bennak evit en em lakaat e-barzh ar front, evit bezañ prest, hag evit kompren petra vez goulennet gante ivez, peogwir alies-tre e sklaer-tre ba penn ar sevener pe ar sevenerez, Hag vez ket komprenet dre ret, met evit an dud gour e memes mod, met evit ar vugale ivez, peogwir alies ivez eo film kentañ, peogwir n'o deus ket skiant-prenet, peogwir int vugale. Neuze ma micher din-me a zo dont a-benn da lakaat ne da gompren petra vez goulennet gante hag d'en ober deus ar an doare gwellañ. Hag ya, hag a-wechoù kavout un truc bihan evit... a-wechoù eo arabat mont war-eeun da lakaat ne da leñvañ da skouer, met marteze kavout modoù da vont e darempred gant ar from hag efedusoc'h hag er skeudenn e vo bravoc'h da welet. Ha kalz filmoù a vez, a vez graet e Breizh gant, gant bugale e-barzh? Oh, memes tra kalzik ya peogwir eo me gav ar santimant 'm eus eo ar bugaleaj un tem a zedenn an ar sevenerien hag ar sevenerezed hag ur, un tudenn bugel alies a, a lâr traoù war an tudennoù gour ivez. Neuze ya alies a-walc'h. Hag voe ket ur redi betek-hen kaout un den e karg deus ar vugale hag a-enep zo deus tremenet e-barzh ar c'hoñvañsion evit ar c'hleveled e deut da vezañ ur redi evit kaout un den oc'h ober war-dro ar vugale. Neuze e galvedont aliesoc'h. Hag ez eus reolennoù strizh neuze? Ya, reolennoù strizh, ouais. Ober a rez un tammig yoga ivez. Ya. A-raok komz diwar-benn ar yoga emaomp o vont da selaou deus Sébastien Guigné a roio deomp un nebeud elfennoù diwar-benn ar yoga justamant. E sioulder ha mintin e plij da Sébastien Guigné ober ur frapa yoga. Da gentañ e vez saludet an heol kement ha dihuniñ e gorf. Da eil e ra un nebeud emstummoù da souplaat e gorf. Da drede, labourat war an alan da stabilaat ar spered. Da bevare, meditañ, en em dolpañ. Ha da echuiñ, distenn e gorf. Yoga a signifi liamm. Memes gwrioù neus ar ger-se evit yev en brezhoneg, da lâret eo pezh vez implijet evit stagañ d'an ejen d'ar c'harr. En saozneg eo yoke hag en galleg eo joug, youg, ma peus c'hoant. Se signifi liammañ, liammañ petra a-benn e fin. Ar yoga zo o labour servij da liammañ ar spered hag ar c'horf 'benn e fin. Evit an dud a gred en Doue ivez, se zo hon doare, 'michañs, d'an amstaget, da staget ho korf, ho spered, ho ine, dor an ine hollvedel. Setu. Manon, daoust hag-eñ e rez ar memes poelladennoù ha Sébastien Guigné hon eus gwelet aze? Lod zo, ya, a ran ivez. Ya? Bep mintin? Bep mintin, ne ran ket. Ur soñjadenn a ran bep mintin. Kazi. Nemet bezo mintinoù ar ma n'hall ket bet, met peurvuiañ e ran. Ha yoga ur wech, d'an nebeutañ ur wech ar zun. Da lâret eo ez eus un diforc'h etre ar yoga hag ar soñjadurezh? Ya, 'vidon, ya. Ba, liammet-tre eo ar benn ar fin. Hag e, deus ar pezh a ouezan-me e pep kentel yoga vez kroget gant ur prantad soñjadurezh. Met me ar soñjadurezh deus va zu a zo ur mod da gregiñ an devezh o sioulaat, o kregiñ o sioulaat an empenn, ar soñjoù hag ar fromoù, hag evit kregiñ an devezh d'un doare sioul ha sederoc'h evidon e ur gwir sikour. Penaos e oas kroget gant ar yoga? E ba un tammig dre zegouezh e gwirionez me n'on ket plijet gant ar sport tamm ebet pa voen bugel, pa voen krennardez e voe ur spont evidon ar c'hentelioù sport hag ur mare bennak o, o ba, da'm soñj e voen ur pemp bloaz warn-ugent bennak e me soñje e vefe memes tra brav ober un draig gant ma c'horf peogwir e zanten e voe e voen troc'het eus ar pezh a voe em c'horf ha neuze em eus bet voe kentelioù yoga e-kichen em eus dit soñjet em eus bon bah perak ket ha diouzhtu em eus santet e voe rik ar pezh 'moa ezhomm quoi peogwir bez zo un darempred doujus-tre tre deus ar c'horf gant ar yoga hag a zo ar pezh a vanke din er sport mod all ha se n'eus plijet din diouzhtu. Ha deuet eo da vezañ un ezhomm? Ar soñjadurezh zo deuet da vezañ un ezhomm 'vidon ya, bep mintin. Ar yoga, ya, alies 'm eus diegi d'ober ur wech pa 'm eus graet e soñjan met perak ne ran ket alies peogwir war-lerc'h en em santen en em santan ken mat quoi. Neuze eo un doare sikour pemdeziek. Ya, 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 da vat, da vat. Ar yoga zo ivez un doare da vevañ un tammig ledanoc'h, n'eo ket? Ya, ba, un darempred gant ur preder war ar feulster hon eus e-keñver an diavez, e-keñver an diabarzh hag ar, ar c'hoant nebeutaat ar muiañ posubl ar feulster-se hon eus. Ha neuze ur preder war ar mod hon eus da gaozeal, da zaremprediñ gant ar re all, gant an natur tro-dro deomp. Ya, bez zo ur sell hollek. A c'hell bet evit tud zo. Ya, Ha pas evit lod all. Ya, ya, evit lod all, nemet ur sport a vez graet ur wech an amzer, pezh zo mat-tre ivez. Ya, ya, ya. Ar fed bezañ vegetarian pe vegetarianez a zo ul lodenn deus, deus ar preder-se? Ba, gwir eo deuet ar memes mare em buhez, hep ma 'mije graet al liamm-se, met da'm soñj e voe ur mare em buhez lec'h ma voen just a-walc'h o prederiañ war peseurt pouez 'm eus war ar bed, hag eñ 'm eus soñjet marteze e vefe ket fall din paouez d'ober un dra hag a re un dra ken feuls a lazhont loened evit dibine padal e c'hellomp ober hep quoi. Ha neuze evidon en deut d'un doare naturel-tre ha n'eo ket tamm ebet ur vank em buhez bremañ. Da lâret eo keginañ hep pesk hag hep kig n'eo ket deut e-giz-se deus an eil devezh d'egile. Non, non, ur processus eo hein. Evidon n'eus kemeret un tammig amzer. Kroget 'm eus o nebeutaat tamm-ha-tamm ar c'hig. A-benn ar fin 'm eus tennet kuit ar c'hig ha miret 'm eus ar pesk hag, hag ur mare bennak em eus paouezet penn-da-benn gant al loened hag e ya din mosse mat-tre. Petra blijit keginañ neuze? Ba, ur bern legumaj, evel an holl dud a zo Ya. vegetarian. Ba, n'eo ket an holl survoar, met tebir a ran kalz legumaj, hag, hag ar bep seurt féculent, hag légumineuse ivez a vez implijet evit kaout proteinoù, hag me debr a ran un tammig vioù ivez a fourmaj ar wech an amzer, mais ya, me zo plijet o vont war ar marc'had da brenañ legumaj. Neuze ez eus tu ober prejoù a bep seurt zoken. Oh, ya, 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 dizolo ya ya, rom traoù nevez c'hoazh hiziv an deiz. Ah ya, setu. Da saga e plij dit kegina dibennoù pred. N'eo ket ar ma spécialité. Me c'hoar a zo pastezerez, neuze leuskel a ran anezhi ober ha merañ ar plad kentoc'h. Ba dav eo dit sellet ouzh ta chef neuze. Hein? Setu trugarez vras dit Manon, ken ur Trugarez wech all dit. gant plijadur ha diouzhtu neuze ha ta chef gant un dibenn-pred lipous. Ata begoù lipous ha begoù lichous, hirio e vimp gant Leila tudoù hag em eus degaset dezhi ur frouezhenn a gaver a-wechoù e liorzhoù zo er vro, ar sitroñs. Ha ta chef penaos ya? Mont a ra. Bon, te war on sot gant ar sitroñs, plij a ra din kenañ ar blazioù trenk e-giz-se, met sur a-walc'h n'eo ket aes aozañ dibennoù-pred gant seurt aozenn. Kalzik a zo koulskoude. Kinnig a ran dit ober unan eus dibennoù-pred muiañ-karet e Breizh, an dartezenn sitroñs hag e meurengenn italian. La, teknel ha lipous war un dro, daoust hag evit me gouez d'ober an dra? Bezañ ketus hag e teuy a-benn. Petra zo d'ober an dartezenn neuze? Evit an toaz hon o ezhomm bleud, suk fin, poultr alamandez, amann, ur vi. Evit ar c'hoavenn, sitroñs evel-just, sukr, vioù hag amann. Hag evit ar veurengenn, gwenn vi. Evit ober an toaz, lakaat a rez an amann Er robot. Er robot. Suk, poultr. Lakaat a rez ur vi, Hag etre... kemmeskañ en-dro. Ah, kemmeskañ. Mat eo. Ar Lakaet bleud. e vo ar bleud, poultr alamandez, goustad. Ma peus ket c'hoant e vefe bleud pep Non, lec'h. non, gwir eo. Evit lakaat buanoc'h vraiment. Hop, echu. Ar reiñ a ri din ha paper plastik. Lakaet e vo er frigo d'an nebeutañ un hanter-eur. Ha daou evit ar c'hoavenn sitroñs, Leila. Lakaat a ran ar vioù, ar suk hag ar sitroñs memes koulz. Kemmeskañ a ran. Setu ha lakaat a ran da dommañ. En un dour-gip. En un dour-gip. Peseurt stumm e kemero al lipig-se neuze? Mayonnaise. Lakaet e vo amann. Amann. Ha drailhet. Lakaet e vo er yenerez. Pas de nebeud munutennoù? Eurvezhioù. Eurvezhioù. Ret eo e vefe yen en-dro. Neuze graet em eus ur voulenn gant an toaz. Ya. Lakaet e vo un tamm bleud dindan. Oh là là. Hop. Lakaet e vo ar plad. Ah, la vente gwelloc'h, ok. Bremañ. Hop. Da vezañ pegañ mat war ar c'hoste. Ya, ret eo e tiskennfe mat en traoñ tout ar c'helc'h. Bremañ ba lak er forn, 160 derez, 14 munutenn. Da oe treiñ ato e memes te e-giz-se evel... Gellout a rez lakaat... me ober a ran mod-se peogwir eo aesoc'h war-lerc'h d'ober un dra bennak prop. Ah. Mont a vont da dapout anezhi. Ha tapout a rin, hop. Ar veurengenn. Oh. Italian. Italian. Ya. Eh. Neuze, lakaet e vo an dra-se da sevel. Ar gwenn-vi? Ya. E-barzh ar gastolodenn ez eus dour ha suk. Da virviñ ar ret eo pignfe betek kant un derez warn-ugent. Matre. An dra ouiez neurzellet e... Ah. Ya. A vicher, quoi. Kreñv. Kreñv. Ouais. Allez. Lakaomp non, chom o-se. Nemet sitroñs neuze trenk mat. Ar pezh a blijo din kalz. Hag emichañs e plijo deoc'h ivez. Telo klevet eus Manon Tuchantik me gav din e rafe vat dit ur gentel yoga. Ur wech all marteze a gant plijadur pur gure da wedin sioulaat a-wechoù. Ba setu, trugarekaat a reomp a-greiz kalon milin tremadur da vezañ degemeret ac'hanomp ha dioc'h da c'hoût emañ e gwerzh. Neuze ma fell deoc'h un nebeud titouroù e c'hellit mont war ho lec'hienn. Keleier fresk am eus da embann dit, Goulenna. Dalc'het e vo gwell broadel ar brezhoneg tal-kichen Kemperle e Melak emañ er Kernod. Me ya setu dalc'het e vo an traoù etre ar bevar hag ar seizh a viz Gouere. Sañset e vo echu gant arnodennoù ar breved ar bacho ha me oar. Neuze emgav eno e penn-kentañ an hañv. Hag eno e vo sonerezh forzh pegement ha kinnig a ran deoc'h neuze selaou un tamm sonerezh. Met gant plijadur. Adkavomp neuze Vefa asambles gant e div verc'h Maria hag Elise gant o strollad Kanta. Kenarzhin o tont, pokotrouz, kenavo! Me anvez ur c'hastell savet kreiz ar c'hoajoù. Me anvez ur c'hastell savet kreiz ar c'hoajoù. Zo kuzhet en e dourell ar c'haerañ teñzorioù. Zo kuzhet en e dourell ar c'haerañ teñzorioù. Prenet e chom an oran ar c'hwezhañ ourkollet. Prenet e chom an oran ar c'hwezhañ ourkollet. Taolet eo bet er mor gant tud iskiantet. Taolet eo bet er mor gant tud iskiantet. Gant un alc'hwez estren zo klasket e digor. Gant un alc'hwez estren zo klasket e digor. Bepred eo chomet prenn, ret kaout an alc'hwez aour. Bepred eo chomet prenn, ret kaout an alc'hwez aour. Da originaouen barzh azale enege. Da originaouen barzh azale enege. Chom o kuzh da viken, eo kollet an alc'hwez. Chom o kuzh da viken, eo kollet an alc'hwez. Tel dispont da teir o deus plujet er mor. Kel dispont da teir o deus plujet er